Manga yo le. O vai a ku fore o ka ko kasi. O pura United. Manga yo ma fo po pe. Ai se manga ia fa se ka ko association for o media fafu. Lang inga fast. Ku yo Jose Samoa. Mana ya. Mana ya te. O se me o don fai. E tau te tu fatasi. Oi fo ia ni si lai fia. Mai te do fo to tele lai ni si fo ele ia vanoa. Ia ai fa te ile tu mo wala vanoa le. Ta tu te nganu ruai. To mana to ma tu te noa i le tau mwhainga mai fo whainga palo tau tona yatu. Yeah. Ma le whainga palo te tu atu. To tele ni si sa tato au wa fatasi whainga palo kai kuaku. Ia waru pa u ese. Ua leo ngatasi le futia ma le umele. E reise me ke. Le atau fa pena. Le ta longa fa pena. Yeah. Tau fituri. Ia umae. Ia a le maua wai e ke roa. Le mea wa palasi ai le si ona e esere le focus sa iai. O le si a media ia kau fikulia e le tangata sa wa ona o le tangata. Ia a palasi ese la ma fa pio par kanga kanga. Ia o palasi ese koi maranga kanga. Ia ai o lo tau o lo tau fituli ia ma apo. Ile a mi o tonu o tatu tau sa ilia. Ia aru isi ia wale ma waingi mea ia palasi ese. Iyo. Hoje o agora fui para aí foi meu o fio. Foi uma colher para aí não coi fio. Ia o fai não foi ngau ka foi ngaro maroro le. Haptai tele lava mana ia fingalo odi dedi ia wa pitching e ingoa ai ia mena tau ai le fa maoni tatu tala ya watu. Ele ini tala fu ile fa pe umanga fa okia ngir kanga ka. Ngai ko apologize mai le tai au fa mun mori sorry le yokir kanga ka ola ola. Wa ya te au. Ya ele nama laina wale umasau ya le tau sala ya hanna matatu wa media watch. A fa soa ia marelo lotor matu fa soa le la tape na mai il matu au va marsunga tulepa. Ai waka ma ngai yor fingaro le mai wo lawa tua. Olona mana ya. Le ngo le fato a mai nei lunga ile talamua. Se su enga. E tau wala mai a media pacifica ma se asosi. Ma se su enga se a university. Wow, ai se au fa inga fa pea. Ua matua se lava ma pepelo tustusinga o tala le observer. O ke le kula ko kusi. Le mai lunga le article le ko sa o mai fa ftai Oscar. Le le usa o lunga le winga fa metelang ua tele atu ai o le research. Le research sa fa ye tangata su e popoto. Yeah. Ma fa mau inai. Lately ua ovatu matusi tusinga se. Yeah. Ioi. Wa tele tusi singa se ala observer. Tau fa se vai ngai ko ke ele so matu tala la mai lunga isa i linga. Fa fitaya la fina ngalo le sa ula ua tua ile fa tupu manatu. La ngai sa. You know, ama ko fa ya ku se kala le mo. Ia fa kai kainga. La vatu le. To waila tato mana ya le fa le tulang le Samoa observer engage in the active spread of fake news. BBC study finds. Yeah. Masih sila mai la Samoa. Ele se kala ala mai ele talamua kai lo so fa o le my private own foi le tu newspaper matato media. Talamua la leading a mai mer fa karsa. Lead mai ma le Samoa klopo. Ia besides le savali la tau ia ma. Ia mana inisi o tele fai atu radio pollination ma la tatou ma manisi a ole ma woto a le winga la titala. O vai. Samoa observer engage in the active spread of fake news. Ele o se skakila le kalamua pe o se kala fakwa kalamua. Ole ali atu. BBC study. Ia lena. Tau vai la ia. Vai mo mai le PPC la to sa ili linga na o fake nga o me fake ka me fa a sa o le ia o ke fa sa o me la nga ke ko nga foi o fake o foi ke le o kusinga la observa o ke kalia e o ke kusinga o nga o pepelo ese se e ke o ese se
e le ingi la ko research e le ingi la ko options pa lengi ia le pa penga le fu ko pasingi e lenga mo po fo yo o meangi ka media e piko e kele la voka kamaka TV ia a ko fo mo podcast me yo ka ko fo ngi a piko le kio ai uri va ala pa me yo kuskusingo ale le leila kuskusingo ale le kuskusingo Nena, ya le sila baila ta to mailai ya o tu susinga nga uma kwa fa maungia maya ta to volai me ta o host me o podcast tu nga wenga mo te faya ya le va ku ngi nga breaking mai ele mai le kamare mo kar ngo ko fa mai wa maliu ia is fai puli me ia tia ba kwar ko ya fe to ti sila fia ele longo mandi ele ngi ele ni tala fo ile tau te fesua I ma tau sua ye ai nai te teme no inga kongua e longo fie ai le ko inga fale fa sala lau e ta pena lele ma le fale fa sala lau e fai lunga o se loto ti nga ma se loto lele wala nga e fai lau nga ruenga lunga loko ki nga ma le loko lele le ya tau e nga o me ki nga fo ima me lele ke ava ko kanga ai fa moya ile tua ma tu sa lo ma fau fa tasi mo lo wa mai yo e mo se kala I vili I kanga kale verify pe mo vili le si so se le vili pe lu le to lu vai mau tu me uma kala kus vai sa e mau tu me uma le mau le to lua pe to lu pe si dia ku fo ar mele nga vai ko post mai le sika ngaka o so rofa mai fa mai sele nga ngole tua o ma liusto ina matua ya te tu lo el tama la fa fonga mele fionga le I swimming star por tama tu o tatu va fa fai man malu yo so lo marko inga kala fa mai selo pi foringa mai e fia fa kanga lo fa la e ka wemu ai muri atu fa sao ai vai la tatu ile mo tanga tai mo le o loke kango verify le issue le loke focus ele ato tele ofitala no wi ele to inga tangata ai ongo loke fi kara ngo ele reportinga le anga a so kula le ko inga news ke ye session ai ngo ke fa ke kainga ke ye session ai nga por fa nau o so ima se ma yo sesi ile ro fa fo ile o fi ala fu ai le ko inga kanga kamanga me fa pe kangia we mai o ngo liki mai se kala se si mea la ngo fula inga li se me le lo le winga na lo tu va tu ia tato fa ai te me so na ta so ai mo wa ko ngai le me ngale saula ye e sei sorry ever mai le nga mo mai lunga page ale fast be au mai le ato no ele ko po page fast ya o fesi e ko kusa e ukia mai ai ko sa ko ukia logo winga e kearu lungo o ia la se tangata lango le fast e o so mai mangianga pala fudunga fa tu fo ya longo winga e kearu wa mai ngame e pe ya pe o te vai to au mai le HRPP se la to fai unga le page for the HRPP le kai ngo sa ro va kulunga I se vanga nga wa sa ili ya e ma so se sla sa ko le HRPP ya fa ke kai ngo le o le melenga pa mai o fonge o kofia ia apuru le fonga apuru fai ma press secretary le na le ka ka go ai fa si ka ki nga me si ka ki la ola mai page yes you're right la la mai ka fake mai na ma fa so ai na o va ia tu o la wa mai lunga e tangata yo isi foi kanga la ko o mai yo tangata e saudi sky mi mo saudi sky mi wole mo ai mana tu mai tu lo wala tu o la ma foi la foi fake page foi ia le yo na tasi mata to ngadwenga la ke ma fa so le ai ya foi isi ka ko fake page e fai ore le anga roko curioso e ayoso tu lo le ale wingo fa mtaranga le fai atu e lim fainga ma ko tinga mengi me rungo ngi page le ngi foringa e le foringa ngaka ai a nga luenga la mate fai a wa ye to au mai lunga pe la fa te tenga la tu sa fa te tenga o si te bia wa ye to mai lunga le page le o le to ma o la pi to ma o la pi o le constructor man na ye yo le mai ngo o fina ngalo whoever is behind this a maila ai sa wo se maka upu ka leo
o ko me kilo le nga send le email ko ko ngole media le leo e verify my information yeah a senda kula le ma ko contact ya ile ma ye fo ma to so tanga I confirm my ya e monim fa maoni mame uma then I liso le file assignment wa ma ya sia o ngau ka fa o ma ya sia o ngau ka fa ya o fainga la nga sia ka ko wa mio iong fa pe mo le o tono tanga ngo le la tote au mai ya o te le lopo o fai po ina maua mai e toa ma o la pi but just to confirm esa o me na fai mai o le na loka mai tama ia mai la wa e maua sa o mai ile fai ko ai sa wa ile ai se mai la isi ko inga fai ni suanga nga vai ko mai lunga ai mai o soroa sa loka ko ia e murmurian ki nga inga spale mia ka ko ki dia mai le na le na tonua ia mo mori e fa malo mo fa tele ya tatu uma me se fo tele yo tatu wa vaenga fa soina ia mo le ni fo ia vaenga o le fiafi